Ynddo hir ar S4C, mae yna gyfres newydd yn cychwyn o'r enw Emyn Roc ar ôl, sy'n dilyn hanes grŵp roc Cymraeg ym 1980. Felly dewch gyda fi ar daith yn ôl mewn amser i ymweld â'r cyfnod dan sylw. Ym 1980 doedd na ddim stadiwm y Millennium. Doedd dim ffôn symudol, dim we, oedd Thatcher yn brif weinidog, oedd Cymru di gwrthod datganoli a Meibion Glyndŵr di dechrau llosgi tai haf. Charles a Dai di priodi yn 81 a Norman Tebbit yn deud wrth bawb i fynd ar ei beiciau i chwilio am waith. A doedd na ddim S4C tan 82 chwaith. Beth am y sîn roc ar ddechrau'r 80au? Wel, i ddeall byd Emyn Roc ar ôl, dwi am gynnig rhyw fath o rough guide syml i chi, sy'n esbonio pwy a beth oedd yn bwysig ar y pryd. Ond, i ddechrau, parch i un o'r mawrion ddath i ben yn 81, Edward H. Davies. Isio bod mewn bannog yn rôl a chael yn rôl i galw i nôl. Gadw draw. Erbyn diwedd y rhaglen, mi fyddai ym Mangor, sef cartre ysbrydol y gyfres Emyn Roc ar ôl. Ond heddiw, mae'n taith ni'n cychwyn yn y brif ddinas gyda 3 enw mawr. Yn gyntaf, Mr Geriant Jarman. Diwedd y 70au ac yn bwrw mewn i'r 80au, oedd y sîn yn byrlymu yn bennaf oherwydd y gynulleidfa. Oedd na ryw awch, oedd na ryw angen mawr o gwmpas ar y pryd hynny. Ffurfiwyd y cynghanedd yn 77 oedd ddaru wneud heimlaf yn hadau. Ac yn 79 oedd o'n ddaru ni'n gwneud gig yn Steddfod Caernarfon yng Nghaer Saeson, a oedd hwnna'n rhywbeth o drobwynt. Hwna oedd y twr darlled cyntaf, a ddim pact. A mis yn ddiweddarach ddaru ni'n gwneud Gwesti Cymru. Oedden ni'n mynd mewn i'r degawd newydd a ryw hau mewn ffordd. Oedden ni'n chwarae yn y Casablanca Club yng Nghaerdydd. Oedd hwn yn bwysig iawn. Carl Johnson, D&D, tal. Oedd yn rhedeg y clwb. Hen gapel Gymraeg oedd o. Ac oedd cael yn dweud, mae'n Trinidad cael noson Gymraeg a nos iau. A dyna fel ddechreuodd o. Bob nos iau o'ch chi cael band Cymraeg yn chwarae yna. Ac oedd y Cymru mynd lawr i'r docs. Oedd yn gred. Ac yn raddol, symudon ni i fyny i nos Sadwrn. Ac oedd hwn yn gret i fi, achos doedd o ddim yn gynulleidfa Cymraeg. Y cynulleidfa y docio oedd o, ac ambell i whitey mynd lawr yna hefyd, i weld beth oedd yn mynd ymlaen. Ac o'n ysweithio'r gêm, wrth gwrs oedd hi'n pact efo Cymru, ynddo? Ond oedd hwnna'n dda oherwydd o'n i'n cael chwarae reggae i bobl oedd yn hoffi reggae. Gychwyn, fel bron pob peth yn y mywyd i ar ddamwain. 1979 dwi'n credu oedd hi, ac oedd Radio Cymru ddim yn bodoli, ond oedd yn mynd i fodoli, dyna beth oedd. A mi oedden nhw'n cynnal cyfres o gyngherddau ar hyd a lled Cymru i ddatgan i'r byd bod Radio Cymru ar ddod. A mi oedd na un noson yn ysgol Ystol y Fera, a nath y trwynau coch dynnu nôl ar y funud ola. Fe fynwyd i fi a fyswn ni'n rhoi band at ei gilydd ar frys, felly. So,
oedden ni'n mynd allan efo Rhys i fans ar y pryd, ac oedd o'n nabod Gareth, achos oedden nhw wedi chwarae mewn band efo'i gilydd. Oedd Martin Sage yn olygydd ffilmiau yn y BBC lle oedden ni'n gweithio ar y pryd fel cyflwynydd ar Billy Dowcar. A mi oedd yn o ffrind, sef Steve Sadler, oedd yn chwarae gitar. A rwsyd, nath ni lwyddo cael set o ryw 20 munud as yn gilydd. Wedyn meddwl, yn syniad da. Dwi mor falch bod Bando wedi digwydd. Oherwydd, nath yna lot o stwff da ddod allan o fanna. Nid yn unig o ran deunydd, ond o ran y cyfnod a bod yn rhan o'r scene yna i gyd. Oedd o'n gred. A rwan pen dwi'n gweld pobl yn canu Space Invaders a Chwan Socherw, obviously, a hyd yn oed pethau fel tybod wyt ti'n rhy hen, pobl dechrau yn ei dechrau 30 ag ati. Mae o'n rhoi rhyw deimlad cynnes ti mewn i fi. A rhaid ni gofio hefyd y dylanwadol a soffistigedig Endaf Emlyn, oedd yr un mor gartrefol yng Nghlwb y Casablanca Caerdydd ac oedd ar lwyfannau tramor. Wel, dyna ddigon am y brif ddinas, oedd na sain gwbl wahanol yn tasgu yng nghymoedd y de, metal. Doedd neb yn Crys lico'r rhin music. O'n i lico Status Quo, Led Zeppelin, so o'n i sort of that, so nid really heavy rock, on rock drum. A wedyn o Scott, Supertramp, big Supertramp fan, a Stanley Clark, bass player, so oedd Scott, yn dod o myna. Nick, Nick, oedd e'n gwybod beth oedd e mewn i. Alan, oedd e'n the real rocker, a punk rock oedd e mewn i, Stranglers, a oedd Sex Pistols. A wedyn, dod y Crys ty gilydd, oedd Crys yn credu yn pethau o pob un o bands na. So, o'n credu na beth o'n i'n enjoyo both di Crys. So, oedd dim o'n i lico'r un stwff, ond o'n i gyd lico'r cynnion o'n i'n neud, ti'n bod? O'n i just joio yn ni. Os ti'n cofio bands o'r 80, oedd ti'n bod rock bands fel Zeppelin, Whitesnake, Thin Lizzy, a nhw'n rhoi, ti'n bod, show mlaen, a oedd ddim creodd band yn Cymraeg yn neud hwnna. So beth o'n i moyn neud rhywbeth wahanol. Ti'n bod, beth o'n i neud oedd a light show, oedd hwnna'n, ti'n bod, rhywbeth o'n i really moyn neud. A o'n i moyn rhywbeth i'r cynulleidfa, mynd nôl a really cofio. Captain. Caerfyrddin, cartre i Geraint Griffiths a'i Emyn Roc, Eliffant. Mae rhaid ni beidio ag anghofio un dyn oedd yn rocio yn yr 80au sy'n dal efo ni heddiw, taid y scene rock Gymraeg, Sir Mike Stevens o Solbach. Ar y cwrw, ar y gin, mae'n dod nôl and feedback is back again. Fel y gwag, llawn o dristol, dyna beth sy'n boen i fi. So dewch nôl cariad, dewch yn ôl, ngafiwch y peth y ffôl. Fel y gwag, llawn o dristol, dyna beth sy'n boen i fi. Dyma dwlo. Okay. O Aberteifi dath boys label fflach, sef ail symudiad. Ar y pryd, gath nhw'i disgrifio fel y Beatles newydd.
Dwi'm yn gwybod am hynna, ond mi nathon nhw gyfansoddi llon llaw o glasuron, o twristiaid yn y dre, i Cymru am ddiwrnod, ac wrth gwrs, geiriau. O'r gorllewin gwyllt, roedd Emyn Roc a Rocyn, ac yn anffodus iddo fo, nath o sgwennu cynnau gwell wedi hynny, dyma'r gan mae pawb yn ei gofi fo amdano. Wehei. Mae'n anodd aros ar y daliad, y boen yn dweud bod yn rwydd ond mae'n galed fi. Felly mewn â fi i'r caff, sausage, beans and chips, sausage, beans and chips. Petai chi'n cerdded ar hyd strydoedd Aberystwyth ar nos Wener lawog yn 1980, fysach chi siŵr o fod ar eich ffordd i weld 2 o fandiau stiwdants y dre, sef chwarter i 1 a doctor. Mewn cariad a merch y ddoni go. Syrthyn mewn cariad, syrthyn mewn cariad, syrthyn mewn cariad a merch y ddoni go. Grŵp arall sef y cysylltiadau cryf efo Aberystwyth, ond yn wreiddiol o Gwm Tawe, ydy'r anfarwol trwyna coch ddath i ben yn gynnar yn yr 80au. Ar gyfer fy Suzuki 500cc, dan i hosi pan ni'n hynna, fi bran y Honda fel y tough guys yn y Honda. Ni oer hoge drwg ar un amser bendadie, ac wrth gwrs o'n i'n licio cael yn labelu felly, nath y byd o les i ni. Yn credu oedd Rodri oedd yn sgwennu'r caneuon, yn sicr yn sgwennu caneuon mwyn siocio bobl, ac oedd ambell i gan fel mynd i'r capel mewn Levi's a Merched a Bymtheg, yn eitha shocking oedd dylen i ddweud bod Merched a Bymtheg yn tongue-in-cheek fel petai. O'n i'n mynd allan yn ffordd i greu cynnwr felly, ac oedd e'n gweithio, a mi gaethon ni banio o Swansea Sound enghraifft, a wedyn hwnna oedd y peth gorau ddigwyddodd i ni. O'n i yn y Cymro bob wythnos ar ôl hynny, ac a dweud y gwir, mi ddysgon ni dipyn o hwnna, ac wedyn ni o'n i'n defnyddio fe i'n mantis yn hunain. Un peth gwahanol wnaethon ni yn un o gigs, oedd rhoi banana i bawb ddath i fewn i'r gig yma, wnaethon ni yn Clwb Tees yn Gaerdydd. Nath hwn bacffeirio arno ni pan oedd y crowd yn dechrau taflu'r bananas mato ni trawn ni'n canu. Oedden gaethon ni plastro gyda'r bananas, oedd i fynd yn slwtch i gyd, a oedd y ger i gyd wedi cael ei plastro gan bananas. Felly wnaethon ni ddim o'r stunt yna eto. Gaethon ni'n dylanwadu dipyn gan punk rock, oedd arianterth yn Lloegr ar y pryd. Wedyn ni, dyna'r fath o dylanwad oedd arna ni, a wedyn ni, oedd y gwrthryfela, dwi'n meddwl, yn erbyn y scene rock oedd yng Nghymru ar y pryd, a lot o grwpiau mawr, fel dath y dinosaurs mewn ffordd. Motorbike o Japan, motorbike o Japan. Reit, dwi ar y ffordd o Aberystwyth i'r Gogledd. Mae'n 1980. Dwi eisiau gwrando ar y radio, ond beth yw'r dewis i gennau? Caws ar Radio 1, caws ar Radio 2, neu y rhaglen oedd pawb yn gwrando arni ar Radio Cymru, Sosban. Credaf fod y disgyblion yn Bando wylio, ac fod dipyn o waith cyboli ar gydweithio gitarau, yn enwedig y gitar rhythm. Fe fyddwn ni a llawer iawn o fyfyrwyr eraill yn prynu tocyn i'w gig. O, da iawn, falch i glywed ni. Wel, diolch i ti Anwen, a pryd mae'r gig nesaf felly? Sa'n gwybod.
Ia, yn wen mai fyna yn adolygu gig y disgyblion neithwr yng Nghlwb Llanfaes. Ac mae dau o'r band, Dyfrig Dodds a Kevin Hughes, yn studio ni ym Mangor. Siwmai, boys? Beth sy'n nesau i'r disgyblion felly, boys? Gwneud record. Mae EMI a Polydor mewn bidding war i cael ni wneud LP. Wel, na fi, ar sosban glywch chi e gyntaf. Swyddogaeth sosban, oedd hi'n rhaglen 2 awr, bob o'r esadwr 9:12. Oedd adlewyrchu'r hyn oedd yn mynd ymlaen. Oedd yn beth eitha hawdd i wneud, achos oedd siwgr mynd ymlaen byd hynny. Bob o'r esadwr, bydd rhywun yn dod mewn i adolygu rhai o'r gigs noson gynt o'r colegau neu beth bynnag, o'r plas coch eich bynnag. Os oedd yna gylchgrawn neu rhywbeth, os oedd yna erthyglau o'r byd roc yn ymddangos, bydd rhywun adolygu nhw. Os oedd album newydd yn dymas, bydd rhywun mewn i adolygu'r album i rhoi barn ac yn y band. A ddechreuodd lot o enwau adnabyddus iawn as osban, yng Ngharad Mair er enghraifft, yn un o bobl nath ddechrau, sa'n gwybod ddechrau wedi gyfan gwbl, ond oedd hi'n cyfrannu tra oedd hi yn y coleg, Aled Samuel, Nick Parry, sy'n nawr yn fargyfeithwr parchus iawn yn y gogledd. Pwy'n we, i fod o golwg personol yn ôl at y blwyddyn yna. Blwyddyn newydd dda i ti? Blwyddyn newydd dda iawn i ti hefyd. Ac fel wyt ti wedi sôn ar hyn o bryd hebos nac o'n i bai, prif atgof pawb o'r flwyddyn a fi yw'r ddraffiad honno ddoth yn ei chynffon ni a datganiad syfrdanol y trwynau coch i bod nhw'n rhoi gitars yn y to. Da ni'n siŵr... Gitars yn y to! Y peth pwysica falle, oedd e'n cael lot o fans mewn ag yn ei sesiynau. Bob o'r esadwr bydd y sesiwn dyn ni dy rhywun, ban coleg falle, ban newydd, bydd ddim yn cael cyfle ni man arall, ond nhw yn cael y cyfle na ar sosban. A tra oedd sosban ar y radio, oedd Seren 2 ar HTV. Helo, sut ydych chi achroeso i rhywun arall o Seren 2? Oedd y sefyllfa roc a ddechrau'r 80au weddol iach, ond y digonedd o grwpiau yn troi fyny o wythnos i wythnos. Dwi'n gwybod oherwydd roedd nifer helaeth o'r dynion camera a'r technegwyr ar y llawr yn Saeson yn Gymru di-Gymraeg, a dwi'n gwybod bob wsos oedden nhw'n cael ei synnu o bledd yr holl grwpiau yma'n dŵad, cos o'na rhyw 2, weithiau 3 grŵp ar bob rhaglen, a cyfres o ryw 7-8 mis, wedyn o'na 20 o'r grwpiau yma'n troi fyny. Right, what delights have you got for us this week? I disgyblion doing 2 numbers, tu Rinnikini me and Lawrini Dinas. Look forward to that one. Should be back in bed by 12 hour then. Failing that, you should go home. Right, gents. Put it on all that shite. Poo-de-poo. Who's who? Arfon Haynes Davies. Dwi'n credu sa unrhyw un nath ymddangos ar ser yn ystod y cyfnod yna yn talu teyrnged a deud diolch yn fawr iawn i un dyn yn arbennig sef Endaf Emlyn. Oedd o'n athrylu. A be oedd yn gret, oedd gan pawb dwi'n meddwl oedd yn ymddangos ar y rhaglen barch aruthrol tuag ata fo, oherwydd oedd Endaf wedi gwneud bob dim, oedd wedi bod yna, oedd wedi gwneud record Cymraeg, recordiau Saesneg, oedd o'n berfformiwr, oedd o'n sgwennu, oedd o'n canu, oedd o'n chwarae gitar a gwneud bob dim. Wedyn Endaf oedd yn cynhyrchu. Y grŵp i mi a unrhyw amheuaeth yn y cyfnod yna oedd Chris. O'n i wrth y modd pan oedden nhw'n dod i mewn. Pryd nes i ymuno i HTV, 74-75 rhywbeth felly, ac o'n i newydd fod yn y Coleg Jarman yn Llundain, ac dwi'n cofio ni wedi gweld Led Zeppelin 2 noson yn olynol yn Earl's Court. Ac ni fewn i Black Sabbath, Deep Purple, weles i Springsteen yn 77. Ni wrth y modd efo rock trwm ychal. A chwarae teg, ond oedd Chris yn dod i fewn, ac oedden nhw'n gwybod, o'n i wrth y modd sgwrsio efo nhw am y grwpiau yma i gyd. Ac o'n i wastad yn mynd, go on, trofa fyny, 11, a wedyn y dynion sain, o'n i'n misio efo rhywbeth am hynny, yeah. Dwi'n meddwl bod ser wedi cyfrannu cryn dipyn ar sawl lefel. Oedd yn rhoi cyhoeddusrwydd i'r grwpiau, oedd yn helpu nhw gael gigs, a hefyd, wrth gwrs, oedd nhw'n cael eu talu. Ac oedd hynna'n helpu iddyn nhw brynu offer newydd, neu brynu offer efo rhai ohonyn nhw. Ac wrth gwrs yn helpu iddyn nhw falle mynd i studio i wneud record. Wel, dyma fi wedi cyrraedd dinas Bangor o'r diwedd. A dyma ni yn sgwar Bangor ucha. Nawr te, nôl yn 1980 fysa'r lle yma yn frith o fyfyrwyr meddw. Ac o fan hyn fysach chi'n gallu dal bws i Plas Coch yn Sir Fôn, sef ffordd 'na, neu i glwb Tan y Bont yn Gaernarfon, sef ffordd 'na, neu i Dixieland yn Rhyl, draw fan'na, neu jyst cerdded lawr y lôn i neuadd JP. A dyma rai o fandiau'r ardal. A fi'n y glaf ar y methu credu'r hyn a naid, a'r cwyr yn dod o chwilio
sut mae nant yn dod ymlaen. O, Nantse, na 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 Nantse. Un beth sydd yn gweithio, gallan peidio canu reggae regs. Reggae regs. Reggae regs, methu canu reggae regs. Edan, I mi a mae hyn mor hir. Mae o'n gwybod lle mae pawb yn byw. Bendith ar ei fara a hotlaen I fyw. Mae pawb yn dweud bod o'n mynd dros ben llestri a chwarae records gaig yn y mestri. Ond mae'r bicar yn ffab, mae bicar yn cwl. Mae'n yfed ag ei glaid ag yn chwarae pŵ. Ddoth y bicar at ei gilydd dechrau yr 80au. Grŵp o ffrindiau oedden ni'n benna, oedd efo'r un fath o ddiddordeb. Adag hynny oedd o'n gerddoriaeth fatha ska a two-tone ar adag hynny. Oedd o bron iawn ar ddiwedd y cyfnod punk ac oedd yna bethau eraill wedi datblygu ohono fo. Oedd o ddim yn gerddoriaeth i'r pen, oedd o'n gerddoriaeth i'r traed. A dwi'n meddwl illa bod ni wedi llwyddo I wneud hynny. Ac I roi y ficer mewn cyd-destun gwerthiant, dyma siart o'r North Wales Chronicle sy'n dangos bod y Human League yn rhif 5, New Order yn rhif 4, y Vicar yn rhif 3 a Culture Club a David Bowie ar frig y siart. Dwi'n meddwl oedden ni di ffurfio mwyn bod ni eisiau cael hwyl a stwffio pawb arall, felly, heb lawr gynulleidfa. Yn ogystal â ser ar y teledu a sosban ar Radio Cymru, oedd yna gylchgrawn pwysig a dylanwadol iawn ar ddechrau'r 80au, sef sgrech. Mi oedd yr imi cyntaf allan yn haf 78 ac o'n i wedi gadael coleg ac o'n dipyn o fwrlwm o gwmpas, o'n lot o disgos yn cael ei cynnal. Ac oedden ni'n cynnaru'n lleol, ac o'n i'n teimlo bod angen rhywbeth I adlewyrchu ar hyn oedd yn digwydd I ddweud y gwir. Ac oedden ni'n meddwl na cylchgrawn fysa ffordd gorau wneud o. Sbio nôl wan, wrth gwrs, oedd yr hymyn cyntaf neu'r 6 cyntaf, ond ddim yn arbennig o dda, lle. Oedd o'n dda iawn ar y pryd. Adlewyrchu y sîn I bob pwrpas, a gwneud hynny o safbwynt y bobl oedd yn dilyn, y grwpiau gwmpas. A dyna un o pethau oedden ni'n trio wneud ar hyd radag ddweud gwir oedd creu perthynas da rhwng y grwpiau a'r dilynwyr. Oedden ni'n trio hyrwyddo pethau da iawn oedd yn digwydd. Ond mae o wir ddeud, wrth gwrs, yn idi, oedden ni'n awyddus iawn I weld y cyfryngan arbennig yn adlewyrchu'r hyn oedd yn digwydd, ac yn y cyfnod yna, oedden ni ddim yn teimlo bod hynna yn digwydd, de. A wedyn, mi o pobl isio cael llais, oes grech yn gyrchgan annibynnol, ac oedden nhw'n cael cyfle I roed y llais yna, lle, ac mi o hynny'r rhan o'r cyhoeddiad am o 78 I 85, ynddo. Mi oedd rhywun yn ymwybodol o ryw islais weithiau bod na rhyw deimladau yn erbyn grwpiau o'r brifddinas o bosib. Yn wleidyddol, oedd o'n adeg sensitif iawn, oherwydd mudiad adfer, deud y gwir, bod nhw'n dod mewn ffordd I ddiweddu I taith felly, fel y mudiad hwnnw. Ond oedd na wastad ychydig bach o dyndra rhwng pobl oedd yn byw yn y Fro Gymraeg a phobl oedd yn byw yng Nghaerdydd neu yng Nghlwyd ag ati, ac oedd hwnna'n gallu bod yn dim bach o broblem. Da ni'n cofio chwarae yn Pafiliwn Patti yn Abertawe, a mi oedd Bando ar y giglist, a mi oedden ni dwi'n meddwl yn supportio Bando. A mi o'na boteli a falle'n cael ei lluchio ar Bando gyn garfan o'r gogledd. A dwi'n cofio rhyw wydra peint yn cael ei taflu at yn unwaith, sydd yn swnio yn ofnadwy, except o'n nhw'n plastig. Ddim yn creu mor ddŵr o hynna. Ond oedd yna rhyw, dim bach, ac oedd cylchgrawn fel sgrech, oedd yn gwneud gwaith ffantastig arloesol mewn ffordd, ac oedd lot o bobl yn ei ddarllen, yn ei fwynhau ddarllen. Ond yna wastad rhyw dig bach os ydych chi'n dod o Gaerdydd, neu os ydych Cymraeg chi ddim yn berffaith. Ond ar un fath o goeddusrwydd negyddol yn y bys grech, ac mi o pobl yn trio cael Caryl a Bando
yn ebyn sgrech. Mi oedd mudiad adfer yn mynd yr adeg hynny ac yn ddylanwad eitha cry mewn llefydd fel coleg Brifysgol Bangor. A dwi'n meddwl eich bod yr aelodau o'r mudiad yna sydd edrych yn ôl ar hynna wan yn gweld bod o'n andros beth ffôl a beth ddim yn eiddfed iawn i wneud felly, ynddo? Dwi'n cofio Bando yn dŵad i Corwen ac yn cael croeso arbennig a mi yna rhywun wedi sgwennu yn y cyfnod yna. Oedd yna beth diath ar y pryd, ond mi ddigwyddodd ei Bando, ond yna rhywun efo banner anfar lle, a Bando arno fo yng Nghorwen. Felly, dwi'n meddwl bod yna neb ar unrhyw adag lle wedi dweud nad oedd Bando ddim yn grŵp arbennig o dda. Mi oeddan nhw yn grŵp hynod o gerddorol lle. Mae rai fi ddeud, mi oedd nosweithiau sgrech yn rhyw bethau eitha hynod yr adag hynny. Mi oedd y profiad o gael chwarae o flaen cynulleidfa mor enfawr yn eitha buzz ac yn eitha cic. Mae rhaid fi gyfadda. Oedd dod allan ar y llwyfan o flaen 1,500 o bobl ac y sŵn yn fyddarol yn rhywbeth cofiadwy iawn hyd yn oed rwan. Dwi'n cofio'r wefr na mynd ymlaen ac yn meddwl, flippin' heck, mae hyn wedi dod yma i weld ni neu i weld bands Cymraeg felly ac oedd o'n andros o gic felly ynde. A dyma chydig fwy o grwpiau'r gogledd o'r cyfnod. Os na ddoed i nôl ataf, ni ta fwy, mor enfawr fydd fy ngwy. Anita, pam nes di'n gadael i, dwi'n methu byw heb dda ti. Ymlasant grwpel do, a newyn llisg a gad y fyd i hadfer i'r ddasbro. Waed y heriau, o pyrau, sy'n siarad llawn ar noi, o pyrau, i ble mae'r bobl yn mynd, i ble mae'n rhedeg. Ond mae angen cynnwys un band arall. Da chi'n cofio'r gyfres Emyn Roc ar ôl o'n i'n sôn amdani ar ddechrau rhaglen? Wel, oedd y ddau oedd i sgwennu'r gyfres yna, Tony Llywelyn neu Tony Bach a Hugh Vaughan Roberts neu Hugh Wirion mewn band o'r enw Angylion Stanli. A nawn ni ffeindio mwy allan amdanyn nhw ar ôl y toriad. Os da chi'n gweld yr enw Angylion Stanli ar boster, dwi'n meddwl, swn i'n mynd i weld nhw jyst mwyn gweld be ddiawl ydy hein ynddo. O lle ddath yr enw Angylion Stanli? Wel, nath ni fynd at ei gilydd cael brainstorm fel Barod Am Roc. Meddwl, beth ydyn ni'n mynd i alw'r band? Oedd Charlie's Angels yn bod ar y pryd, a mi benderfynu ni sy'n ni'n cael angylion rhywbeth. A wedyn, nath Tony dweud, beth am alw nhw'n Angylion Stanli? Fi'n dall bod yr hogiad yn mynd yn flin iawn wedyn, bod pensylweddol nhw na bod Stanley yn rhan o'n enw fi. Ni'n meddwl hynny. Pen ddaru'n rhieni fi'n hal i wnaethon nhw sbio lawr ar y cot a dweud, wel, mae hwnna'n edrych fel Stanley Anthony Roberts. Y disgyblion! Ti'n gwybod, cymryd y pes chydig bach a ti'n teacher and all that? Plant bach parchus a ddim lle. Ai! Dyma nhw efo sengl diweddara Alan Hughes a'r disgyblion. Just y disgyblion. Neu fe rai ti newid enw ti Iesu Grist. Pan mae rhywun yn sbio ar gymysgedd o aelodau yn y band, mae rhywun falle'n dallt pam bod gymaint o anarchy'n bodoli yn y grŵp felly, ac yn y gigs o bryd hynny. Yr enwog Hugh Wirion efo'i Flying V a'i poses glam rock. O ran bod yn hollol wyll, dwi'n meddwl bod ni'n eitha tame i ddweud y gwir. A oedd gennych chi Glyn i frawd o, oedd yn chwarae keyboard bach tiny. Wyt ti eisiau gweld yn organ 16 modfedd i oed? Efo un o'r leads hira y dwi wedi weld erioed. Felly pan oedd o'n chwarae stwff, oedd o'n aros ar y llwyfan, oedd o'n mynd i nôl peint i'r bar ac yn dal i chwarae. Oedd Tony, dwi'n meddwl, eisiau bod yn rhyw fath o crooner.
band rock and roll, be oedd yn un mewn band rock and roll. Wedyn oedd gennych chi Trevor efo'i gitar, dwi'n cofio gennych gitar eitha flash. Ac oedd yn gitarydd da, ond o'n dechnegol lot rhyw dda i'r band. Nath y chwarae efo Angylion Stanli ddim wneud lot o ddaioni i fy reputation i fel cerddor a dweud y gwir. Dwi'n credu yna un ohonyn nhw'n gallu chwarae offer yna. A gennych chi Gwyn Howells wedyn, oedd yn, pam doedd o ddim yn smocio ffag wrth chwarae drums, oedd yn bita chips a jyst yn cadw pethau at ei gilydd. A wedyn oedd gennych chi rhyw ffigwr ond yn chwarae'r bas wedyn, sef John Carrington. Oedd jyst fatha bank manager. Beth oedd ar goll yma yna, roedd nhw'n sicr yn gwneud i fyny yn y mwynhau. Dwi'n yn gweld y pwynt, a gario mlaen i fyw, yr unig sy'n gwyddiw. Mae bywyd yn byd rwt, dim pwrpas gario mlaen, dim mwy. Be di pwynt cario mlaen yng nghalon ni'n ddwy. Mari, Oedd gynno ni ganeuon, oedd gynno ni rhywbeth fatha 23, 24 o ganeuon. Hold on, mae gynnu yn ganol y rybys mae mama rwla ni, mae gynnu i set list. Oedden nhw'n good time band. Da i fynd. Oedden nhw'n, fel maen nhw'n dweud, rough as a badger's arse. Oedden nhw yn ofnadwy o entertaining. Dwi'n ni, ie. Fel o'n i'n dweud, pan oedden ni'n chwarae, oedden ni'n chwarae 23 o ganeuon mewn awr. So oedd hi'n just 2 funud a hanner y gan, pen i lawr, a cyntaf i ddarfod typ o beth. A dwi'n chdi, er enghraifft, dwi wedi cadw hwn, dwi'n 23 o ganeuon. Pan y gofyn i mi beth nhw, cos dwi'n cofio eu hanner nhw, rhaid beth dwi yn wybod, oedd 3/4 nhw wedi dwyn. Here you go. The Dictators. Geiriau Cymraeg ar unrhyw gael ar hon. Neb cyllach. Mae dal yn dwyn ddo, Erl. Dim ond os ti'n cael dy ddal, de? Oedden ni'n gwisgo t-shirts fel un, oedden ni'n wleidyddol iawn. Dwi ddim yn meddwl, fe godwn ni eto. Fe godwn ni'n hwyr perig. Cwydwch yn beidio, mi oedd hon yn ffitio fi ar un adag. Ond fel un dweud, oedden ni'n trio gwneud ryfaint o stamp i edrych dipyn bach o wahanol. A oedden ni'n cofio chwarae'n Dixieland Drill mewn moon boots. Mae rhai o'na chi ddim digon hen i gofio beth di moon boots, ond oedden nhw fatha Wellingtons blewog. A mi ffendis i hein yn gefn enemy. Trowsus arian llachar. Ladies yn de. A o'n i'n meddwl bod fi real boy yn hein. Ond, yn anffodus, oedden nhw mond yn mynd i fyny rhyw faint, cos, ti'n wasted rockstars, dydys gyda nhw'n canol mwy na 30. Wel, mi oedd gen i, a mae'n agosach chi 40 i byn hyn. A pen ffendis i'r hein yn y blaen, pen i chlotan bethau i fe. Hwn yn i licio sbia. Dwi wedi rhoi botwm extra na wanda i wneud am fwy. A fi sydd wedi gwneud hyn fo'n 0-10 yn hun. Ac hwn di'r giveaway cefn. Wy! O, gyda ni yn i cael bust-ups o'r hyd. I hope you're recording on this. Weithiodd pethau yn mynd yn fler rhwng Hugh a fi. Dwi'n cofio nes i wylltio efo Trevor, yr gitarydd arall yn Sarn felly. Oeddwn i'n byw yn Gaerdydd ac yn gorfod dod i fyny efo'r tren, a oeddwn i eitha ioio dyddi yna. Ac so oedd Hugh wedi yfad y profits i gyd, wel, oedd yn golygu bod gen i ddim pres yn mynd allan a wedi gorfod talu am y tren, wrth gwrs. Hwn reit, mae pawb yn sôn am hyn bod fi wedi gwneud hyn iddo. Oedd Hugh wedi penderfynu bod o'n misio fi fenthu gamp o fwy noson honno, lle. O, mae gen i amp. Mae'n llan gefni. O, ti eisiau uffan o lid hir felly, does? A mi roth o gic i'r amp drosodd o flaen y gynnu llwydfa. A ni wedi daflu off y llwyfan ac eisiau wrtho gadael o ganu. A nes i na, wel, wylltio tipyn bach, cadw'r gitar ni bocs, cerdded ato fo a reid peltan fo. Ond y peth oedd o angen lift adre, dyn dyna lle oedd o'n nghefn yr neuad, efo gitar a'i fag leads yn disgwyl ni orffen canu hebddo fo. Oedd hynny'n cwilydd mawr arna fi, ond dyna fo. Rock and roll oedd o'n de. Dwi'n cofio yn Penrhyn Deidreth yn ei chwarae yn fanau, ac oedd John eisiau trwsio i amp. Gafodd John Carrington bron iawn i ladd gen i. Dyma fo'n cael yr screwdriver allan, ac yn y cefn yr amp, a dyn Tony ddim yn edrych beth yn neud, nath o just
gweld y plug, plygio fewn a troi o'n mlaen, a dyma John yn neidio. Ow! Shit! So dyn ni byth yn gofio, oedd o'n ffantastig, oedd o'n gymaint o hwyl, ti'n gweld, Chris. Oedd wastad agro rhwng Angylion Stanli a Chris. Oedd nhw wastad yn cael ffindio rhyw esgus i gwffio. Wel, oedd gen ni rhyw fath o elniaeth, wel, lot o elniaeth ydy gwir, efo pan Chris. Oedd ni yng Angylion Stanli, oedd yn rhywbeth o'n i ddim cymryd y personol. Oedd nhw yn mynd i'n cyfeiriad, ni'n mynd i cyfeiriad all, oedden ni ddim yn dall beth nhw'n wneud, ac nhw ddim yn dall beth ni'n wneud, ac oedd yna dipyn o helyn rhyngthyn ni. Oedden ni'n keen bod nhw'n siarad Saesneg efo'i gilydd. Oedd adeg onno, lot o'n ni'n meddwl, os da ni'n grŵp Cymraeg, mae'n ei siarad Cymraeg efo'n gilydd, oedd yna i'w deimlad felly, ac oedd Chris, oedd nhw'n siarad Saesneg efo'i gilydd. Achos oedd Nick a Alun ddim siarad Cymraeg, yn credu o'n i'n band Saesneg modd y band Cymraeg a mynd mewn i'r scene Cymraeg. Pryd hynny oedd sgrech yn neud lot am bands o ddim, yn siarad Cymraeg a iaith cynta nhw. A fi a Scott oedd yn iaith cynta ni. Ac o'n i'n wastad darllen sgrech. A oedd y quote o Angylion Stanli yn dweud, mae Chris mor trwm a Tony ac Aloma. A yn cyfyd dweud oedd Alan ddim gwybod pwy oedd Tony ac Aloma, so pryd oedd y gweld nhw ar teledu, na pryd oedd y dechrau. Yn cofio Milan i gweld nhw cyn Barod Am Roc, o'n i'n chwarae disadwr, a oedd Angylion Stanli lan ar dydd Gwener, a Chris lan i weld nhw. Trwy'r gig, o'n i reit lan y flaen. Oedd yr hogia o'r de di penderfynu bod nhw eisiau sortio hogia o'r gogledd allan. Dim ond aros i nhw dod off y stage. Oedd na lot ohonyn nhw golwg reit galad ohonyn nhw o'r sgeti, so rhedag am y fan nathon ni de. Mae gan pawb ei freuddwyd bach daw beth yn wir. Doedd yn gret o hwyl jyst mynd o un lle i'r llall, lot o hwyl. Dwi'n cofio cefnogi Edward Aich yn Plas Coch, hwnna'n wych, a Edward Aich yn dod i'r ffrynt i ddawnsio. Oedd sgrech yn cynnal y sîn, ac wedyn o'n e ddiddordeb. Dwi'n cofio chwarae ar drelar yn ganol Cerrig y Drudion, a mwy o defaid nag o bobl yna. A ddim amser braf iawn. Just yr hwyl o fod mewn band ac o fynd mewn fan. Swn i'n neud o eto hefyd. Wel, oedd cael bod yn aelod a Angylion Stanli'n rhywbeth byth gofiadwy, swn i'n deud. Dim pwrpas crio, dim pwrpas trio da. Cei gadw y cwbl, wedi rod sgeni. Cyn felly bod caro, yn eiddo i mi, aw caro. Wel, fel bob stori dda, mae wedi dod i ben yn llawer rhy gyflym. Oedd hi'n amhosib cynnwys pawb, ond gobeithio bod chi wedi dysgu rhywfaint am y sîn Gymraeg ar ddechrau'r 80au. Cofiwch wylio Emyn Roc ar ôl, achos stori arall ydy honno. Diolch yn fawr iawn, diolch. Och, caws. Cynnig yn neud yn ateb yna eto o Sky. Oh, come on, boy. Dwi'n mynd adfer rwan. Maybe ond yn dy heidagw a... Come on! Doedd na ddim stadiwm yn...
Da. Neu ddechrau eto. Doedd na ddim stadiwm y Millennium. Doedd na ddim... Shut up! Fridge. Driai eto. Golan shit, dwi'n meddwl. Naff. Hynna'n fel awr nhw. Diolch. Sorry, I can't resist it. What a knob.